89, dɣa beddel. Imir-nni tella yiwet n tiddukla n Bgayet, qqaren-as Ssuma, uqerruy-is Yasab Ɛebdelaziz. D nettat i d-yettsuddusen yiwet n temlilit taɣelnawt n tmedyazt s wamayen din n tutlayin, ama s tmaziɣt, ama s tefransist, ama s taɛrabt, ama s tegnizit. Dinna i ssneɣ tikkelt tamezwarut gma-tneɣ Leḥlu. Fell-as yeɛfu Ṛebbi. Ur nezmir ara ad neɛzel Leḥlu akk s tmedyazt. Ma nenna-d Leḥlu, nenna-d tamedyazt. Dinna i t-ssneɣ, imir-nni d ilemẓi, cfiɣ-as, ur yesɛi wara tamart imir-nni, ur yettaǧǧa wara tamart. Yiwen urgaz yesɛan lqedd, akken i yesɛa ula d awal-is lqedd. Dɣa tettkemmil akken, anda i tella temlilit n tmedyazt, ama deg At Jennad, ama deg Tizi Uzzu, di tazwara n 2003, tiddukla Si Muḥ Umḥend i d-ixedmen akken kra n temlilit n tmedyazt. At Jennad d timlilit n Yusef Uqasi akk tiddukla nniḍen dduklen, zdint, Si Muḥ Umḥend. Nettemlili diɣen deg umkan nniḍen n tmedyazt, deg uɣerbaz n tmedyazt, deg At Smaɛel. Rnu diɣen deg Uqbu.